Ciao a tutti Ciao a tutti Gimmi! God damn it The fuck you doing? Nothing Really? Cause I keep hearing a map like this, a cock that Go away What? You know, go watch your linear entertainment Go watch porn Just go away Shit Fuck you! What the fuck? Disrespectful little asshole I can't believe you did that, that's my TV You don't talk to me like that I can't believe you Mom was right about you You don't know any better and you can't help it But you're an asshole Yeah, well why don't you do something then? Besides just stand there Why don't you hit me? Is that what you want? To be hit by your son? Yeah! No! I just want you to do something Besides Sit there Eating Yeah, great Thanks for the fucking guidance dad It means a lot Wait I'm just trying to help you Yeah Well, nothing says I love you like smashing my fucking TV Nothing at all I'm sorry I just wish we could do things together What things? I don't know Go for walks Play ball You know I have bad glands Bike ride then Bike ride You want to go on a fucking bike ride? Fine Fine Let's go on a fucking bike ride Fuck me A bike ride What the fuck? Tipo Tipo What the fuck? Michael Tipo When I register I Aaaaaah Vai E' E' I v'è E' Pum E' Spanca il computer Tipo Tipo Addio video Ciao E' Vabbè Cazzo di sclerato Che è il bike Però What? E' Cautano E' E' Dissutata Tipo Comunque Ho disattivato Penso la radio Quindi adesso dovrebbe essere sempre spenta E poi mi sembra l'alto parlante Non perché è brutto Ma magari mentre registro Può dar fastidio Cioè l'audio Del microfono Perché magari a volte parla Manco mi accorgo Tipo quella della polizia Che parla mentre So a finire il video E quindi magari l'ho disattivato Comunque ci stanno sempre i sottotitoli Per legge In discialla raga Ma che ho preso? Ma che ho fatto? Ho preso qualcuno Mi sa Dai Andiamo a piazzare la bicicletta Ma dai Ma che ho fatto? Negeri Mamma mia Coglioni Mia Ah Jimmy Sto simpatico solo Franklin Ora sono invitati A casa Ci gioca Nella play Siamo tornati Ci si tracoppa Jimmy E Franklin Vai siamo arrivati Eccoci qua Siamo arrivati Bella battuta Jimmy Due bici Strozo Scegli una bicicletta Con la Con la corsa Vediamo a Jimmy Quale sei via Ma Jimmy Ma che cazzo del bici Ti sei preso? Tipo Ma che Ma Jimmy Ma Ti stai a fare la corsa Anteriore Ok Dietro Adesso Sipriamo insieme Vai Corri Superiamo Jimmy Vai Tadadadada Fidale Mi viene la tua resistenza Aventando la resistenza Fidale Lo sapevamo già Oggi Prendiamo l'ombranone Come rapa Come rapa Vai Jimmy Ma tu non ti sai proprio divertire Devi sfruttare queste occasioni Cioè La possibilità Di cercare la gente Tipo adesso Guarda Pam Che cazzo Ecco perché È un po' frucazzeggio Perché Sì si fa la storia Ma Non Diciamo Sì Seriamente Porca muttana Un'altra La stessa Porca di serio Che pignola Gli ho tirato Le mani Drin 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 Aiuto È fuori controllo Questa bicicletta Sei possessora di me Perché sì Mi stava a dire È un cazeggio Però Se dobbiamo pure divertire Te faccio un cazeggio Non possiamo seguire La storia Tipo Ok Prendiamo Michael Spariamo Ok Abbiamo tutto giù da casa Obiettivo completato Sì Seriamente Però GTA Di zappio pure Di zappio E l'abbiamo superato Jimmy Pum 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 Si vestigia sul molo Pum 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 Non mi stanno a sparare Pum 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 Ma non ho preso nessuno Vai questo Questo pietro Pam Preso Pam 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 Eccoci qua Siamo arrivati prima di Jimmy Dall'amburgaro No No Dall'amburgaro No dall'amburgaro No dall'amburgaro o a destruire la mia yacht. Beh, è solo perché è troppo difficile fatta dalla ragazza di ragazza per la televisione. Non parla di una sorella in questo modo. Beh, ma è vero, ma è vero. Questa è vero, secondo la pagina di Life Invader, sta parlando con i produttori e i ragazzi di porno questa mattina. Cosa stai parlando? In realtà, tutto sta succedendo all'interno. Cosa? Il bambino che fa l'altro che sembra un raffa di raffa di raffa. Voi sapere il bambino che fa una ragazza, lunga, impressionante, raffa di pantaloni e spiegherà le legge. Questo è la razza che mi portavi qui, non è? Tu f***! Ah! Dad, aspettate! Gbio, strozza! Sento! Michael! Piùm! Uc'è una razza. Vai, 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 vai! Tu usa tutti i muscoli, Michael! Usali tutti, dal primo all'ultimo! Corri! No, non ci dobbiamo immergere adesso quando ci avviciniamo un po' di più. Andiamo a salvare, a riprenderla. Che stronzo che Jimmy! Vabbè, c'ha ragione Jimmy, oh! Non è possibile che fa solo Jimmy proprio dentro casa. Vai, però corri, Michael! Mamma mia! 200 anni per arrivare! Guardate che bello il fondo marino, il fondale! Blum, blum! Fa le bollicine! Ma è una scorreggia! Pfff! Un tipo da dietro, vedi tutti i pesci che stanno lontani! Ma quanto è fastidioso quando tipo... Stai male e ci stanno i pesci che ti... Cioè... Che ti stanno avvicinare le gambe, ti attacca! Te piano magari le gambe, stai con le gambe in acqua. Senti, oh ma che cazzo è che pizzi ha! Ma che sto ti... Ma che cazzo sto di... Digniti Los Santos! Digniti Los Santos! C'è qualcuno che tiуетi con i pesci che ti... We're going! Warren! Vi sono le gambe con tutti tutti i pesci che stanno bene con la terra! No, sbagliato la strada Sbagliato la strada Vai, raggiungiamo lo sbocco Siamo per strada, ma non importa Ma che cazzo sta questo sbocco Arriva a metà Ecco, ma magari Ammazzano pure i tresi Addio Vai, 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 vai Semina gli inseguitori Vai, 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 gol Corri Vai, gira a sinistra Accelera, accelera, ragazzo, Michael No, mica è colpa di Michael È colpa di... La moto d'acqua 8 ore per seminarli Ne è mai stata tutta una barca in vela Che invece su una moto d'acqua No, c***o Ma... Oddio, regà Mi viene da ridere perché... Cioè, come cazzo fa? Mi ha dato... Manca sbattuto un altro po' Poi si è girata sta morte Missione fallita Regà, scusate se ha fallito la missione Mostrava riconciata qua, però... È colpa mia Ah, il R1 si fa il freno a mano, no? Fa male la gruva stretta Stretta, stretta E così stretta Stiamo andando a tossar muro Per quanto era stretta Vai, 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 vai Accelera Che cazzo di morte però Perché è in serio, raga? No, siamo morti Che pa... Oh, teniamo il senso al centro E qua c'è a mano Eccolo, che bastardo C'è da niente a tutti questi... Vabbè, c'ho la visione in prima persona E pure io sono un genio Miaum Miaum Vai, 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 vai Assicura pure la barca Vai Vai, Michael Puta Gira all'ultimo Miaum Ma è così, Michael L'hai seminati Shiu Missione copiuta Rendiamoci in a casa adesso Raggiungi la costa Con sta minchia la raggiungo Guardate che bella l'acqua Ma ritornavo indietro Andiamo Dio, che sono quelli di prima No, no Non sono quelli di prima Tranquilli Aspettate Quale... Ah, sì C'è come ne passate di qua Oh, guardate il jet Vai, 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 goal Vai Acqua color merda Oddio, lo prendo Mi sa che ho preso Guardate, sì Guarda come piotta Guarda come piotta Michael Miaum Ho buttato giù E vai Ora dimostriremo che questa non è una moto d'acqua Ma una moto da terra Vero, Michael? Lo dimostriamo? Guardate Funziona benissimo Eccoci qua You fucking asshole Listen, he's the fucking asshole, okay? He smashed my TV And he took me to the beach The beach With my skin So what, you sent him out to spoil my day too? I didn't know that he was gonna come get you I just told him where you were You know, he got that crazy look in his eyes You know, like he gets sometimes And he just went I'm getting a cap I'm coming with you How about I just drive us home? You ruined my life Oh, ho finito anche La cocca di papà La missione è la cocca di papà Dai, e mo Michael si fuma un sigaro Povero Michael Poraggio Lo tartassano Fammi la missione di Franklin Intanto Tan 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 Dai, Franklin Vai Che cazzo è fatto, Frank Ando sta macchina qua Eccola qua Eccola qua Eccola qua Eccola qua Frank Se riesci via Guarda di allenarti un po' il comico Simpatico da parte di Michael Di certe cose Eeeh Strada qua Vai Go Franklin Go Franklin Go Franklin Vai Ma sta piove Che cazzo Eeeh Giro a destra Ok Ok A sinistra Mamma Se siamo portati giù tutta Tutta il palo Lo so Chiamato che ho scelto io E giramo Dai che siamo quasi arrivati Go Franklin Eh Ho detto un po' rapper Americano Go Franklin Go Franklin Yes Vai Siamo quasi arrivati Vai Vai Franklin Vai Eccosi qua Siamo arrivati Anche la lasciamo qua fuori Ed eccoci a casa Entra dentro la porta Franklin All our prayers have been answered well Hello I don't wanna know Franklin What the fuck I mean what the hell going on here Wait a minute Franklin what are you doing here I live here This half my house too So you say Anyway Magenta is reinvigorating My femininity So make yourself scarce Boy Go Go With pleasure Go Goodness And stay out of trouble Oh Yeah yeah I bet you ain't no more of a man than me I hear that Gangsta shit nigga Look who's bizzack Who's at it with it man Oh Nah Nah Show some respect here nigga That man they couldn't hold down his back Come on now Damn man I gotta spend my day with another middle-aged fool Trying to recapture his you What this fool just say Missed you dog Oh Oh You miss me huh Nah I ain't missed you You ask her to stay gone for good So I fucked your girl Mugged your mom And better yet I ain't thought about your ass in years Ha ha You got jokes now huh Hey but I see you doing well for yourself Check that on out Shit I'm doing just fine That's what I hear But I know some sweet boys up in the pen that got bigger balls than you You been doing your time looking at sweet boy balls Yeah it's good to have confirmation It's funny fuck Why you keep hanging around this clown L Shake this fool man We from the same set stretch Why y'all niggas can't get along Y'all been doing this shit for years man You know what dawg It's good you back home Glad you here Missed you boy Damn you definitely got hit up inside Hit up? Hey hey Yo motherfucker I know little niggas like you've been turned out on the daily Talking about being hit up Nigga I swear man You ain't got no motherfucking respect Motherfucker I got respect for reality Reality? Alright Alright You keep thinking that Just keep thinking that nigga Shit You gonna get yours Fuck you I swear man Spresents Come on man Cool out Chill man This motherfucker get on my goddamn nerve This nigga get on my nerve too man Part of the nigga charm man F come on man This is a muscle movement You gonna drive or what Drive away Pick up this heat nigga Why? In this nigga Little business Come on You're not exactly like girls Shit Not me Shit And Eccoci Andiamo da Ammonation Andiamo da comprare Airfair Come dice Michael Sa fare intanto Air di Nubio Universale Nio E eccoci qua L'atomic blimp Con il sole O con La pioggia Sorbolla sempre i cieli Di Los Santos Già siamo così arrivati Meno male Ci hanno messo vicino Ammonation Ah Eccoci qua Ah Guardi dalle palle Io Andiamo Si entra da Ammonation Penso che se sparerà Proprio da Ammonation Te scarica Più colpi lui di fucile In capo C'è che non si usa Dai Da dei belli armi No Ma sappiamo Panino Invece che se le armi Compro una torcia Per il fucile a pompa Fucile a pompa Torcia Che cazzo dici Andiamo a sto incontro Una nuova tour Comprano una torcia Sti rincoglioniti Dai muovite Cazzo Mezz'ora la madre Fammi vedere le scarpe Non si vedono Affangata Peccato Non potete mettere la radio Ma chi è mia Non la mettete Vai Accelera Frenkli No Oh Stava a scherza A scherza No Guardate Il bagnato Accelera Accelera Frenkli Corri Oddio Ok Qualche vedrò In faccia Vai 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 Corri Corri Frenkli Bam Eccoci qua Siamo arrivati Meno male Pensiamo a via subito la polizia Sicuramente Ha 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 What's up fool What up We got that shit nigga With a paper ass Nigga I'm talking about VUKU Lamar Davis What's up boy Everything cool Hold on man What the fuck Man you was just Kidnapping this nigga Come on Real recognize real D mio n***a just got out crossin' lines did some time for some of your folks hey look look this ain't about you man you know these n***as don't fuck yo what the fuck this trick talkin' bout man yeah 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 somebody creeped on us they put a n***a on TV man about some gang intervention shit hey this ain't the police dog this some ballers bullshit nigga that's some bullshit fuck you hey with the set up n***a this shit fucked up fuck you nigga they fucking sans shit old b***h ass ballers come on come here oh Andiamo andiamo Pam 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 Comunque raga Gli ha piantato due colpi nel cervello questo qua Porca lontana Si ma la torcia Che cazzo ce l'abbiamo a fa Coprimi Coprimi amico Ma che cazzo è successo Scopriamo L'amore per terra Scopriamo Ma con che cazzo C'è la madre Tu sei ritardato Pam Non so perché ma quando sparo faccio ogni volta Pam Pam Ragazzi nel mercato Pam Pam Che battuta Oddio Certo pure quello prima una pisce Ucciso Come lo stava tutto da solo No sentiti gli spari prima Coglionito Pam Poi sono un altro Poi sono quello dietro che stava passando Non c'entra niente Vai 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 Franklin ne ha l'uccite tutti Non condivide le sue prede Pam Boom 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 Cioè noi c'è bello pieno di bui con sto fucile Boom Mamma mia Mamma mia Lamar Sempre il solito coglione Bam Crepa What the Ah Siamo andati davanti di noi stavolta No Lamar Ecco Prima era sposata la porta così Vai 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 Oddio stanno laggiù Cazzo ci sta La polizia Buttato giù Dai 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 Correte No Non devo Vai Capriole Corri Lei vada di prima io Lamar Tu sei Dai muoviti Cazzo C'è nel ricotto E questo ci metto 8 ore Lamar non ci va a vedere Oh c'è le scarpe Lamar finalmente Fuori l'altra volta ce l'aveva Che miseria Bisogna fare un applauso Quando c'è le scarpe Che non è una cosa Tutti i giorni Che Lamar ha le scarpe Salta Mazza che Ce l'ho arrivato Pensavo di aver fatto A Capriola Che sei caduto sotto Lamar Sempre chiedo Stava Porca miseria Ah Non sto capendo Non so mai cosa Non so mai cosa Se ero salito Oppure no Boom Pure te Già che ci sta Crevo Ma che Polizia Arrestate questi Boom Non potete Fai questi Attenzione In luogo Pubblico Coglioni Polizia Sto facendo Il coppito Che No Ho scappato Il coppito Che doveva svolgere La polizia Lo so La fai io Non so Un po' L'ha diventato io Il poliziotto Non lo so Guarda quanto Piove Accelera Tre stelle Vabbè manco Tanta Abbiamo fatto Una strage Là dentro Una ruota Spero che non sia La nostra Spero quello Uh Ci inquadrano In tv Vai Ma la cosa La profonda Oddio Si era profonda Meno male Vabbè manco Troppo Meno Meno Vai No No qua Finisce la strada Fermamasi qua Che se ci ribeccano Siamo fottuti Non fare un movimento Sbagliato Via polizia Via Cazzo via No Tornate indietro Ci hanno visto Che coglioni Oh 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 Come sono usciti Sono accaduto di racco Che coglioni Che coglioni Che coglioni Stra mega galattici No Esci Oh Io Riusciamo da qui Sennò non riusciamo A scopare Ah si A scopare A scopare La scopare La vadi Vai La bufera Jessica Che fa Rosso e blu Non ci sto capendo Più un cazzo Ma tanto Qua non ci vedono Stallo Andiamo qua Sove schiale Aspettate Ti viene andata la polizia Dove Ok Andiamo da qua Toccate al muro Così non ci vedono Coglioni Oh Dai Meno male Ci abbiamo fatta Li abbiamo seminati Iniziale compiuta Dai Torniamo a casa di Franklin Perché sta urlando E' finita che fa Sto l'obbifragio E' finita la missione Drammatica Io ci vedo tanto Così eh Ce l'abbiamo fatta Siamo rimasti vivi E veggeti Eccoci qua No ho sbagliato a casa Che è in serio Guardate Che maglietta bella Che c'ho No Non mi dico Dove portare la mano Vabbè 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 Quasi pieni insulti Missione completa Stretch in libertà Lo stretch Vabbè raga Eeeh Per questo video Tutti Se vi è piaciuto Lasciate un piaccio Se volete condividete il video Se volete iscrivetevi al canale Infatti è un grandissimo favore Se condividete il video Guardate Che figa L'acqua Che è Guardate Salta nelle pozzangere Michael Si Franklin Sbaglio sempre nome E vabbè Eeeh Detto questo Ci vediamo Alla prossima parte Dei Warfru Cazzeggio Di GTA 5 Ciao raga